Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurhalisa dengan NIM 2410125220059 dari kelas 2B, jurusan Pendidikan Guru Sekolah Dasar, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Universitas Lambung Mangkurat. Di sini saya ingin membuat video pembelajaran interaktif yang berbasis AI yang berjudul Siklus Air. Selamat menyaksikan. Hai semuanya, pernahkah kalian berpikir kemana sih perginya air hujan? Ternyata air punya perjalanan yang seru loh. Yuk kita pelajari bersama tentang siklus air. Dalam proses siklus air, proses yang pertama disebut proses evaporasi. Ketika panasnya terik matahari menyinari air laut, maka air laut akan mengalami penguapan dan terbentuklah uap-uap air. Peristiwa ini disebut juga dengan proses evaporasi atau penguapan air. Proses yang kedua yaitu proses kondensasi. Uap air yang ada di atmosfer akan mengalami kondensasi menjadi cair ketika melewati lapisan udara yang dingin. Kumpulan uap air yang terkondensasi akan terbentuk awan. Awan yang baru terbentuk berwarna putih, tapi semakin banyak uap air yang terkondensasi, awan akan menjadi gelap. Warna gelap ini karena cahaya matahari tidak mampu menembus awan. Peristiwa ini disebut juga dengan proses kondensasi atau pembentukan awan. Proses yang ketiga yaitu proses presipitasi. Di sini awan semakin berat dan semakin menghitam. Kemudian awan tersebut sudah tidak mampu lagi untuk menampung air. Akhirnya air tersebut turun ke bumi dan kita sebut sebagai hujan. Peristiwa ini kita sebut juga sebagai proses presipitasi atau turunnya hujan. Proses yang terakhir yaitu proses infiltrasi, yang dimana air hujan sebagian masuk ke tanah dan sebagian lagi kembali ke laut atau ke sungai. Nah, air pun sekarang kembali ke tempat asalnya. Peristiwa ini disebut juga proses infiltrasi. Maka dapat kita ketahui siklus air memiliki beberapa proses. Yang pertama evaporasi, yang kedua kondensasi, yang ketiga persipitasi, dan yang keempat infiltrasi. Siklus ini akan berulang secara terus-menerus.